Баукен солақай емес. Тараздағы драма театрының жанында Бауыржан Момышұлына ескерткіш қойылған. Бұл өте бір имандыс болды. Тұла бойы сыйдиған еңселі ескерткіш. Баукеңдей батырды алмауыт тұлпарға мінгізіп қойса да болар еді, бірақ бір бастық ескерткіштердің бәрі аттыл болып бара жатыр депті. Мейлі ғой, бірақ мына тұла бойы тік тұрған Баукеңнің қылышы оң қол жағына тағылыпты. Оны суырып алатын Бауыржан солақай емес еді ғой. Сызып тастап түзететін жазу емес, қисық қыңырын түзете салатын бояулы сурет емес, шойыннан құйылған ескерткіш. Әттең, бір кем дүние.